Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Lumbajong APHLC Constituency Committee pen chepatirpiponsi Diphu Rongjangphong tovar krongphli pen pangchengponsi pu Birla pen Taralangso Clock Tower an methengtom procession kedam kachejeng pamanpo. Thangthang niphai 10 arni Diphu Lumbajong Constituency Committee pen chepatirpiponsi methengtom otkreisi procession kedam rat muluk pen chejengponsi kehang katarampon BJP asorkar parem nangpo, APHLC aparty pehai nangpo, lapen PGR VGR alongle election aphrang katharli asai klem nangpo. Jongsi eviction se pulote Karbi Anglong pen BJP aparty aphansi eviction nangpo pusi APHLC atiripi amaiphu J.I. Kathar pen ningjepo. APHLC Central Committee President J.I. Kathar pen pherangke athengno kopipisi kaningjepon ma, alangli pherangke athengno kaningje alamthe le arju-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Nanglitum methang mo logo ave ahut. Acha, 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 kalang lo. Ke-en ke-enpo. Ilitum angbong le kachesong lo. Ke-en ke-enpo nangtum. Piposi methengtom rally nanglitum kedam nangkok ma? Methengtom kedam nangkok atheke ilitum autonomous state non anta longlelang. Kalang, kalang. Main lo. La apotsi ilitum non anta pekarbom nanglang. Autonomous state kelongji aphan monit atum aning arlo, amek arlo pekarbom nangjilang. Aning a-sentiment pekarbom nangjilang. Pupe te ilitum kevirlo. Karbi akhei lapen inglong arat atum ke kevirlo. 951 aningkan tribal atum det 96%. Seta non ke itum tribal atum det ike 47%. Itum lake tribal area ta kalidetlo. Aron ateng pen ke. La kaphalangho ante la national party atum, BJP atum, laheihui atumsi lake keklemlo. La apotsi nelitum BJP go back pusi pubomlo. Lapen Sixth Schedule non anta law selamle pinlang. Isi ta kechoklim a-law selamlelang Sixth Schedule pen. Paragraph 2, subparagraph 7 ta non anta selamledetlo. Lapen Servan Kep a-law ta selamledetlo. Non anta selamledetlo. PWD a-law ta selamledetlo. Agriculture a-law ta selamledetlo. PHE a-law ta selamledetlo. Education a-law ta selamledetlo. So thakthak si kedo-an a-department a-law ta selamledetlo. Hala a-paragraph 2A along, 3A along kepu ke 30 department aphanta law selam-et nangji pusi kepu, 1995 aningkan. Seta isi ta selamledetlo. La apotsi Sixth Schedule pangtangvek nangji. La a-law ateng selam nangji netum, ABC le netum kehang kali. La constitution along kedotang apotsi netum kehang. Lasi netum, lake netum kachiningri nangji alam ta kali lake. Netum kelongvek nangji abostu lake. La apotsi netum ako kehangthu. Lapen netum jutjelang, laso apot ke la kecheng, la continuous lo lake. Netum a-request people nangbibidet ke. Netum a-request people nangbibidet ke. La de. La he do. De. De, de ho, de ho, la chikurmari de. Chikurmari, dak, ladak chikurmar netum APHLC atum ya chikurmar ingtungte. APHLC atum ya chikurmar ingtungte. Nelitum IT atum lo langpo. Seta alanglitum live damdedet nangji. Seta live damdedet nangji, seta alanglitum envek masilo. Athema nanglitum la channel atum aphan ke thanpetpetdet titi. La apotsi nelitum amethang apot ta do nangji lake. Nanglitum ning oi nangne lake. Lahelo lasi alam ke lalo. Netum non hala PGR, VGR ta eviction nangji pu netum 2016 pen kipu. Kehang memorandum ka-submit non anta alanglitum eviction thekthedetlo. Lapen la BJP thu ke chethan aling ta Tuliram chot kalilo, anut kaprek a BJP le vangthu sita, anut kaprek a CEM la vangthu sita, BJP atum ke lake PGR, VGR ke eviction un-elo, latum ke thekthelo lake. La apotsi Kethekthe atum komat atumlo lake BJP atum. Lasi BJP aphansi eviction nangji. Election along. Lasi ningve ta netum chibisungsi, chipiduksi netum damlo, lapen chinilo rat atum anta nelitum alongsi do-etlo. Rat kedo-an, Karbi kedo-an, akaprek a-tribe kedo-an, Khilonjia Oxomiya kedo-an, Adivasi kedo-an, Gorkha kedo-an, nelitum APHLC alongsi do-etlo. Lapusi alanglitum aphan chorolo, kadokave atum aphanta. Lahenlo netum kipu nangji, ako pine dolang ma la, nelitum kachini ke non amat ke lahenlo. Assam Chief Minister lapen adon arap atum chiri suri krehini alongle kacheraidet aphuthak KADCC atum kachesong. Thangthang niphai kep arni kangsam porphai pho apor malom KASA adonri athengno along Karbi Anglong District Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen adon arap atum keboidet arat alongle chiri suri krehini alongle kacheraidet aphuthak kachesong kedengpo. Kachesong ahong klam along KADCC amaiphu Rotan Ingti pen pherangke athengno kaningje pon ke Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen adon arap atum keboidet arat atum tharle pen ador kijum pen mate atangka lapen longle chiri suri krehini kacheraidetji aphan. Lasi BJP a-party mate BJP asorkar kachari atum ke Assam Chief Minister punon, ladak Karbi Anglong Autonomous Council CEM punon, longle phelang kithi pen kacherai bor-i tangka kepanglim pen danglok syndicate asai loksi BJP atum ke keklem. Lasi lason ke chokche lapen rat atum aphan chenek nangne, lasi rat atum ke alanglitum aphan longle pithekthe pu angtheksi pini nelitum bangso kachesong dengpon nangkoklo. Anparta halapu non malom kahuri sai alam ke mate Gaurav Gogoi ke Pakistan agent pu akoi kipipon aphuthak Ingti asangho pen kaningje pon ke Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Delhi along pherangke amei along sitame thangnat alamthe ta than paklar thekthedet ajok non ke puthot Home Minister aphansi piponlo. Sitame ladak ke ajat angthek ta klangkledetlo. Jongsi klangpu asonte komantu ne penta alanglitumsi sorkar lapen parliament along sitame Gaurav Gogoi lapen India Prime Minister Narendra Modi ke dorapetlo. Tangte halaso ahut pensi klangpo ke. Lasi 2026 aningkan ahut Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amo kevangvinei ke Delhi along pherangke amei kangni pon ahut helo pusi KADCC ameiphu Rotan Ingti pen ningjepo. Diphu pen nangkelo abirta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Pini ke itum Assam Pradesh Congress Committee pen tame di paklang enlo je Himanta Biswa Sarma lapen aporial atum kosonsi tangka poisa pen danglok longle phelang amethang ahem asor amen pen kebi kelak aphan amonit atum election kekuri pen paklang pen longle ador pakom pen kekuri pen kosonsi amethang ahem asor amen pen hedi je kadokave longle phelang kecherai ma. Lasi ba 12,000 bigha je kuti krehini je alongle si alangtum ke jitu amethang ahem asor amen pen kekuri. Lasi ladak abang ke lang-ik na je BJP asorkar ke lapen BJP kechari atum ke Chief Minister puno lapen ladak a CM puno longle phelang kecherai, longle phelang jitu ke-en, bang aphan kithi, lapen jitu tangka poisa corruption, syndicate pen lahai kadokave si BJP atum ke plengsetlo. Lasi lason ke chokche, lapen lason ke rat atum chenek nangne, rat atum ayo longle phelang kadokave pithekthe, alangtum methang ahem asor aphan ke kacherai masi kacherai. Laso ajoine si pini ilitum dak ke keprotest kangnilo. Chief Minister Gaurav Gogoi ke Lake arni si Himanta Biswa Sarma ha Delhi lahai pen tame press media atum aphan hanglo ke. Haladak sitame ajat ta ningje thekthe paklang thekthe si non abang ke kopiloma ladak abang ke un-edetlo, laso apotsi non abang ke HM, Home Ministry aphansi kipilo ke. Lapen ladak abang ke ajat ta klang chepinlo. Jongsi klang pulote alangtum si mentulo pen ta sorkar lapen parliament along tame akai tame Gaurav Gogoi ke Modi lapen Amit Shah athengno si dolo, parliament along si lo chepaklang avepinlo. Lake non a-Bihu abang 2026 jadi akai koi keplop so nai ke Himanta Biswa Sarma a-press meet atumi dihalo. Press meet ke, press meet ke do ko. Ningin dia apa sama ke press meet ke, Congress atum ke dak ke opposition ke. Baki ke ajat a-bill ma discussion ave, farmers bill pu ma, UCC ma, kethe danglok pen, jitu a-bill an tame hedi, apak handa chingki ponte, pi jalang pun papas ke. Article 370, handa dak pavedet nang, alangtum chingvai avepin pensi pavedetlo ke. Dak ke chingvai avepin nang pavedet nang, alangtum ke-un-e, jitu amahang chingmuji aphansi bang aphan koi pon thabre. Lake alangtum kelang meme lake thekthelo, a-policy sitame ave lake. Alangtum along policy ave. Alangtum ladak, Modi pu ma, Amit Shah le vang-o, Himanta Biswa Sarma athengno ta, lahai, bill lapen state alam ke ningje ahe ke. Lasi BJP abang ke lake, matro election jumla, election along hedi, isi chepaklang aphan chalo thangta ave. No, no, MLA election alilo. Arnivang pen APHLC lapen Congress atum si BJP along join po. Jadi sampai punya pon ami kono kongdu arni kita mate. Lake ahok kali putingan itu. Join po. Alangtum kipu abang ke, akai sitame Congress avepinlo, APHLC avepinlo. Di, office tani si Dengaon along tame nangtum theklonglo, je haladak ta more than 13,000 amonit do. Pini sitame ladak nelitum ke matro ladak, BLA along hedi, BLA atum aphan he, isi a-training kipi atum si non ta lam docha. Rat aphan hanghe. Ladak itum office meeting lo, office kedo atum si, lam amonit pi hayong lo. Lasi BJP along abang ke rat atum chini, Tuliram Ronghang, isi kechokche mai kethe ke, ahem along BJP office banai det. Ladak join program deng ane ke. Kopusi join kekuri haladak BJP office kalile. Government bungalow haladak lahai klem nangji. Boy office arnivang join punon, arnivang si kopiloma alangtum chini kedam ajoine ke Tuliram Ronghang aporial atum, nelitum atangka poisa, department apoisa, development apoisa, chonghu-etlo pusi kachi-en dam. Vote haihelo atum. Haihelo atum. Vote pi bang ave. Aju kan ha. Bang chonghu poisa si ke-en dam ke. Pacho-en dam nang itum bang na pipe. Unang pacho-en dam nang alangtum apo, aporial akhi kali ke lake. Karbi Anglong arat apoisa akhi alangtum chonghu apotsi alangtum chi-en dam. Lahenlo alam abang ke. EM Ronghang to kaningje do de non, mele kiri kiri tum hai vegi. Sat se pulote, adap tang 3 baji apor hem bang mass joining do lasi. Ani bati mass joining bang ba 100% itum BJP non MLA hai vegi. Mo pen neli ningjelo ke, arnivang 3 baji nang long kevang mane kemesen angthek kali. Karbi Anglong arat atum keduk kesung ran ke-onglo. Tangka poisa kave. Poverty ke-ong ajoine si arnivang Tuliram Ronghang ahem along je alang kechonghu apoisa dopo ajoine si rat atum ke kedamlo. Tuliram apoisa le cho-en dam kali. Tuliram Ronghang lapen non BJP sorkar to rat apoisa chonghu-etlo pu ajoine si alangtum amethang apoisa ke cho-en dam. Lasi rat atum aphan nangpu lahenlo, un an apoisa en damlo. Vote abang piri kartang. Un an apoisa chodunlo. Vote ke piri. Lo monte labang ke BJP atum aphan akechokche nelitum sai longledetpo. Akechokche sai dek nai lahenlo. Phuloni APHLC aro atum pen Phuloni Digital News Forum asai hem along pherangke amei kangni. Ahok he alam kebok pute jok abangphu abangphi ta chechakche. Sonsi Thangthang niphai 10 arni Phuloni APHLC aro atum pen Phuloni Digital News Forum asai hem along pherangke amei kangni. Pherangke amei kangni pon angkok atheke kedamtang arni niphai 9 Thangthang achiklo ningkan 2026 arni CEM Tuliram Ronghang along damsi Phuloni APHLC dunmeiphu atum abitung pen BJP along chepa-okdun pu kapachethang aphuthak. Lapen BJP along chepa-okdun tangka lakh 1 kevan puke ahok alam kali pusi pachinipo. Lapen lahai alam BJP asong angbongsi monit chingrumpo, APHLC amen en pen Tuliram along dampo, poisa cho-en-i dampo. Lahai ke BJP aphan kepalu-i dam pusi APHLC atum pen jongpon. Lasi nelitum Phuloni APHLC pen ke inutnat ta dam abang ave. Lapen Phuloni APHLC pen ke non kevangji APHLC aphan kepahaidunji aphansi bor-ibom lapen pahaiponvekji, J.I. Kathar alongsi dodunthipji pusi ningjepon. Lason atangka ke 1 crore ta nangsotlo. BJP nangpadunji aphan hula 1 crore ahut ningkon kedunde le kopusi lakh isivet nangkepi le kedunpo. Lasi poisa ajoine pen nelitum nebang chejordunde pusi klardak pen than pachiniponlo. Churolo, nangtum Karbi Anglong Digital News Forum, Phuloni Branch ahin aphan. Athema pini nelitum adana atum atum kevang. Lake ladak nelitum ta Phuloni constituency aphan, keja atum aphan, President, Vice President, lapen Secretary, General Secretary, lahai atum aphan. Anong no somo tema, tuve ajo apor, ko-an apor ne baji throksi alom alam tahai lo bon neli lahai akhobor enunde. Sitame penang amonit hadak CEM along dam, APHLC atum pusi adulong. Sitame hadak kedun abang ke neli tuve ajo news neli akhobor longlo. Nelitum aphan si kejong dam pusi pu. Phuloni homosti ke President lapen Vice President lapen General Secretary labang thom dolong la pusi pu. Seta nelitum la ning hoi-e. Nangpulo melo, athema nelitum la dolong non, dolongle non, seta non a-election ahut si nanglitum aphan long. Lapente non rat atum kemang uprong alam lahelo. Haladak ke nelitum aphan amen a-list pe neli kedo puke pupe tema. Seta nelitum aphan kejong dam labangso alam anchot. Seta ne non rong asor rat atum abang ke nelitum aphan si bhari a-problem kevangjuilo. Je nangtum ke dunjui pute, nangtum lason pute pusi nelitum abang ke chaknuk tak si nelitum pini ajang media along kevang nang. Athe nangtum anat nong jumi, nangtum khei pa aphan kerai, longri aphan kecherai atum, nangtum si keja leader atum, nangtum jongsi lason klemrong pute nelitum rat atum ke kosonlo. Lapuson si nelitum, mate neliphan nangpu abang dopiklo. Lasi labangso chak ne ajoine si nelitum pini ladak media along, lapen media pinangkok. Lasi dak Phuloni constituency pen chenglok, la constituency 26, East West pen sitame nelitum, nangtum aphan chiningrilo, dak nelitum Phuloni constituency neli Vice President pen, lahai nangtum ning hoi-ri, lake bang pachurai alam. Lake bang pachurai alam binong, lake ilitum aphan nangkarvudunji, lapen ilitum aphan nangpalangdunji, lapuson aphansi alanglitum laso akam ke keklem. Lapen ilitum dak Phuloni pen ke inut APHLC dak ke ningjui vok abang ta avelang. Lake nelitum amatsi dak ke chothip, lapen nelitum amatsi dak ke kaike dak nelitum ke ekdom mane la mena mena amonit, an nelitum constituency an ke nelitum ke chothip. Lasi nelitum amonit ke dak Phuloni pen ke nongnu kuji dam abang ke nelitum alangtum aphan suta pen pinvenlo. Lapen lapuson keklem en mo, seta klem nangne ma bu seta. Lapen constituency atum ta dunri, lapen la keklem atum sitame lapuson monit adalal keklem pen, monit aphan chojor dam pensi, poisa chovan pensi, apiso aso chepangrengji, ba kopine lapuson ali chon nangji, lason alam abang ke klemkledet si kimi. Athema lason pulo nangte nangtum leader atum jongsi ahok pulo nangte nangtum contract bill ennon, contract klemnon, rat keduk kesung atum aphan langnon, ali puduli langme, pinon, pinon, pinon. Ta lason monit nek damsi, monit aphan kejor damsi, labangso atangka vansi, dak hot ok nang chui pu abang ke, lason ma klemkledet si kimi. Lapen nelitum arjulong, penang arjulonglo, non election nanglelo apot. Vote ke nangtum masi nangpi aji, nelitum ke nangtum non kali tema. Seta non ke J.I. sir aphan pai nangpo. Lapen te nelitum ke tangka abang ke chodun sobji. Lasi nelitum abang ke vote abang nangtum nangpiji pusi nangdap nelitum abang. Lasi non ta lason tangsi non ta, itum Karbi Anglong ke 4,90,033 ne ko-an ne population do Karbi det. Anke non hadak surrender damloksi, ekdom 6 lakh, nearest 6 lakh an kile ro. Konat Karbi Anglong kile ro. Ke surrender loksi 6 lakh lekai lo. Pulotangte labangso 6 lakh, 4 lakh 90 hajar pen apar ke ante laso Karbi do, konat Karbi do dong. Mano la Karbi do mano. Lasi laso alam abang ke lake alangtum ta ichinei. La-an ke surrender dam, mesa alangtum poisa phalangno, tapre crore crore tangka phalangno, lapen te dak rong asor aphan keduk kelak dong le pite, oi puji. Rong asor kecho oi kecho nore keduk kelak. Dun kecho an lok loksi chepangreng. Dunghi tu ne penang so kechikak, phasi kechipi, chipathi kechok kethek. Ko-an ante rong asor keduk nang. Lasi don marli atum, Karbi Anglong do-an, tok anu kedo, solang do do-an atum tame. La non kevangji a-election, labangso ahut ke BJP pu aphan abang ke ilitum vote ipak ta piri, lapen ke ako alangtum parem vek nangji, lapen parem papak iphat nangji. Laso alam ke neli ekdom non nangthan daklo, lapen jongsi ilitum kroikre ra, non ason tangka choenun pen, ako vote pithu pulote, Karbi Anglong ke lake kehut. Non latum ke apar avelo, longle kejor pen apar avelo, nani a-PSP scheme, Tarabasa, ha konane Sainik School, Langlokso, ha kopine Krimkho, ha, Lahorijan. To lapuson si kebre ake non hala Langvoku along solar project, lapuson si longle jor ret, jor ret. Lasi ilitum alangtum aphan pahai bom pulo tangte, anpar ke itum ta kedo athai ta avelo. Lasi nangtum kadokave Karbi solangdo atum aphan ta neli chorolo, lapen choningrilo, lasi la non kevangji abang ke ilitum ahokpet pen APHLC aphan pahai nang pusi nangtum aphan choningrilo. Lapen apar tame la PGR, VGR alongle, lake ilitum manghu nangne. Lake ilitum election haihe pulo tangte lake ini na pu ketharli ra ke inghi. Aron ave lake ketharli ra ta. Lake jakong ta thun-e. Haidet si ilitum electoral roll than-et. Ingthan-et matik ke alangtum aphan ketharliji ajakong ave. Hadak ilitum phasi chikok amkrai ra, chipathi dam lakh hajar hajar amonit lakh lakh chipathi dam ta, kali inghi. Lake council si ajakong do. Seta non kechari ba council atum ke laso abang ajakong do. Lake ilitum haidet matik ke non mo J I Kathar japonsi, sar japonsi labangso a-electoral roll akimi hap thusi, than thusi, nangsi PGR VGR along ke phare lo. Lake neli deng pudam choi le apak nang amang ta himan nangji lapen ke ako kadokave chini. Kadang chardak taprep to abang ke, labang ke inghi. Seta la-an si neli la-an lam nangji o-elo, pen neli lam nangji dopik lang, pen neliphan kisuman atum neliphan tove dunpo alam abang neli charlilo. Seta tove kedunpo alam abang komatsi neliphan nangtheklong ma hadak, pen halabangso amonit neli pangthek pamiji la non amen chini lang, pen amonit aphan neli non, ri, ajok petri baba dolo, seta lapuson neliphan anong nu video abang ke lake neli kroikre lapen alangli lason abang ke neli long, mate diya nangchang pek nang. Ako nangchang he pulote neli ta ison na ison neli ta klem kita, so neli ta. Lasi neli la aphan laso neliphan nong nu video abang, aphan abang, nanglitum kadokave Karbi Anglong do-an atum tame lake neliphan nong nu video chot, neli kedunde, tove nelitum program do, lapen neli ok neng do masi neli hem ante bang, bang di, lam hadak dunde telo. Lahei neli meeting hi bahut an ta neli lapu nelitum a-president akai aphan neli phone call lang, tang ma tangte ma. Lasi o dam nong telo, pusi alangtum nangthanlo, masi o pu. Lasi neliphan lahai abang ke nong nangdun ha. Lahei neli kadak ke chiklang nai klangde, dun na dunde. Apa ason kedun ke neli ke ning kahang he. Neliphan bang lin poisa nangpi ta neli ke dunde. Ansi kedamtang 7 tarik arni, Honibar arni neliphan 1 crore tangka nangpipo pu. Hala, koson ho, haso Rajen Timung a-group atum vanglo. Nonke nelitum Rajen Timung along dodundelo. Nonke BJP alongsi dodunpo. CM along nelitum dampo nangli nangdun noi. Nelitum thik kan lo poisa nangdun noi. 1 crore tangka nangli hadak pen 20 lakh agari kechevannon. Anke baki kini abang ke nelitum aphan nangli pama nangthak nangthak ko ta neli aphan. Ke neli upil ante laso alam neli kipudun. Neli ke dak Phuloni constituency ke APHLC nelitum banghini thom pen pangtang. President pen nelitum ko-an chepeduk pen. Non pini kadokave dak Phuloni constituency APHLC paturpak. Neli chinghonpik neli dak Phuloni arat aphan. Lapen khei lapen longri aphan chinghonpik. Apot neli ke la neli pang neli ok ke chinghonje. Lapen neli pharman pen ke ma tu dak ason tangka ma. La ke non ason la duntoi ko lake arloso arlo atum ason lapuson neli chinghon ason kali neli. Athe neli non neli boyok la dolo. Lapen neli thekde tame neli dak Phuloni constituency pen neli vice president. Pen neli un-an neli chehap jaki ta APHLC pahai vek dak Phuloni constituency along. Lalo sena atum kadokave dak Karbi Anglong solangdo do-an atum atok anu kedo, nimarli, bongmarli, lapen korte marli, pen kusar kisar kadokave atum aphan neli nangtum aphan laso atum neli pensi neli lamchang pen tongkoklo, kardom. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.